Elektronik Kayseri Robot Süpürge Servisinden herkese merhaba. Bugün elimize ulaşan güzel bir Xiaomi robot süpürgemiz var. Süpürgemizin kontrollerini yaptığımızda su haznesini daha güzel kokabilmesi, daha temiz bir alanda kullanabilmek için su kısmına deterjan, sirke ya da oda kokuları ekliyorsunuz. Bunlar cihazınızın sağlıklı çalışmasını engeller, alanların tıkanmasına ve temizlik yapmasında, paspaslama yapmasında engelleme olacaktır. Sadece su haznesine su koyunuz.